So mae'r prosiect Cysawd Eryri yn brosiect cydweithredol hefo Parc Cenedlaethol Eryri. Mae'n dilyn nhw'n derbyn y statws awyr dywyll rhyngwladol. A wedyn, fel rhan o hynna, da ni eisiau ychwanegu bydd economaidd i'r statws awyr dywyll. Da ni wedi gosod planedau ar draws Eryri. A wedyn, da ni'n gobeithio fydd ymwelwyr yn ymweld â'r busnesau yma fel llwybr ar hyd Gwynedd. Mwyn ychwanegu bydd economaidd i'r busnesau yma ac hefyd codi ymwybyddiaeth bobl o'r statws awyr dywyll sydd yn Eryri. Mae o'n statws bwysig iawn, mae o'n tynnu sylw i'r ffaith bod ni'n ychydig o'r gwarchodfeydd yn y wlad sydd efo'r dynodiad arbennig yma sydd yn gwarchod yr awyr dywyll. Ac o ganlyniad i hynny, yn sicrhau nad oes na ddim dryswch fel sydd wedi bod efo'r flora a'r ffona. Felly mae'n holl bwysig bod gennym ni warchodfa sydd yn dal i lle mae pobl yn mynd a gweld y ser gyda'r nos a'r planedau a bob peth arall gysylltiedig â fo. So basically, for each planet, what I'm doing is I'm going into the school that we've chosen for that area, who are going to make the planet for that village or town. And I'm usually doing about 3 sessions, and the first session we just find out lots about the solar system. We talk about, why we can see what we can see in the sky, why it's a really good place to look at the sky, and then eventually we find out which planet that particular school is going to make, and that's always quite exciting, as you can imagine. In the second and third sessions we actually start making the planet. So the second session, usually we experiment with lots of materials, we talk about the design, we think about what the planet looks like. And what that means is each planet's completely different, each class is different, the techniques we use are different. So each time I go to a school, I'm turning up with big boxes of materials and tools, and we're trying things out. And then the third session is when we're actually making the planet. Dwi'n mwynhau a gweithio efo Rachel. Da ni wedi bod yn defnyddio gwahanol fel sment ac tails. A rwy'n edrych ymlaen i weld y blaned wedi off yn canolfan awddio Camlan. Dwi'n meddwl bod yn gyfle da i blant gael dysgu am gwyddoniaeth yn benna, ond bod nhw'n cael neud mewn ffordd gwahanol a bod yna llais gwahanol yn dod fewn y dosbarth a bod nhw'n cael cyfle i gymryd rhan mewn tasgau ymarferol a lle dysgu mewn ffordd gwahanol i be fyswn ni neu athrawon fel rheol yn cyflwyno. Felly mae jyst yn ffordd da i nhw gael dysgu gwybodaeth ond hefyd meithrin sgiliau creadigol yr un bryd. Here at Lletchwith we're used to welcoming a couple of 100,000 visitors a year, and it's a real exciting opportunity for us to work with the school and with the park and the County of Gwynedd on this new project, which hopefully will bring a whole new set of people and will encourage them then to go and explore around the county and the park to discover these sort of amazingly creative things that are being made. So we're hosting the Earth here at Lletchwith this summer, which is pretty sort of suitable really, because we're a quarry as well as a tourist attraction. We're all about the Earth and what comes from the Earth. Da ni yn deall o fewn y Parc Cenedlaethol, a fedr bobl ddim jyst byw ar harddwch yn unig, a bod o'n bwysig gael yr elfennau economaidd mewn lle. Felly mae hwn yn mynd i fod yn help mawr i'r cyfeiriad hynny. Mae o'n mynd i ychwanegu at yr tymor twristiaeth. Mae yr cyfleon neu yr ser yn y Gaea yn bendant yn rhywbeth werth i gweld. Mae'r tymorau gwahanol yn cynnig ser ac ytser gwahanol. Felly mae o yn mynd i fod yn atyniad gwahanol yno ei hun, ac o ganlyniad i hynny, da ni'n gobeithio mi fydd yr ochr twristiaeth ac yr ochr gymdeithasol hefyd yn ffynnu o ganlyniad i hyn.